Baibal sungta pawl kan zoh sile mi ṭhenkhat cu Pathian thu ih ruangah Paul te pawl kan zoh sile Pathian thu ruang hlir ah si a tonmi harsatnak pawl khi kannih tla cu vun ti mai sehla Thuthang ṭha ih ruangah si lo kan ti ding. Thuthang ṭha ruang ih thawngthlak vuakvelh timi tla hi cu kan mal ngaingai ti hi kan si ih, cu kannih tonmi hi cu reltlak lo ah ka ruat. Mah lawngte a tongtu ih hrangah cun har kan ti sam a tam e. Kum a hung rei tikah hin ziangah saw ti ih thusuhnak cu um ṭheu ko. Asinain keimah khal nanmah khal nan tong ṭheu ko ding. Kei khal ka tonmi kum ziangmizat a si ve thlang tikah hin, asinain a kha lakah Pathian a thlum hi a ret. Kan taksa nain Pathian thinlung hnangamnak, lungawinak hi, diremnak hi in pe sinsin. Cun a fale par Pathian hin thil si a tuah dah lo.